Lay back, sit, takeoff. You ready? Ahora le explicaremos las instrucciones de seguridad en este avión. Preste atención a las señales luminosas y a las instrucciones del personal de a bordo. La ubicación de las salidas de emergencia se muestra en la tarjeta con instrucciones de seguridad, tal como lo muestra el personal de a bordo. Asegúrese de saber dónde están las salidas más cercanas. Es posible que estén detrás de usted. La iluminación de emergencia le guiará hasta una salida. En caso de emergencia, deje todo el equipaje de mano a bordo. Para abrocharse el cinturón de seguridad, empuje el extremo metálico dentro de la hebilla hasta que haga clic. Tire del extremo suelto para ajustar y desabroche levantando la parte superior de la hebilla. Debe estar abrochado cuando la señal de cinturón de seguridad esté encendida. Le sugerimos mantenerlo abrochado siempre que esté en su asiento. Si falla el suministro de aire, las máscaras caerán desde arriba. Tire de una máscara hacia usted para iniciar el oxígeno. Colóquese la mascarilla sobre la nariz y la boca y respire con normalidad. Sostenga la máscara en su lugar con la cinta. Tire de cada lado para ajustarla. Póngase su propia mascarilla antes de ayudar a los demás. Si aterrizamos en el agua, tome el chaleco salvavidas que está debajo de su asiento. Sáquelo de la bolsa y colóquelo sobre su cabeza. Pase las cintas alrededor de su cintura y conéctelas. Tire de la correa para ajustar. No debe inflar su chaleco salvavidas hasta que esté afuera. Una vez afuera, inflelo tirando del tirador. Si no se infla o es necesario rellenarlo, sople en el tubo. Hay una luz y un silbato para llamar la atención. El personal de a bordo puede ayudarle con chalecos salvavidas para niños. Antes del despegue, revise la tarjeta con instrucciones de seguridad que se encuentra en el bolsillo de su asiento delantero. Contiene información de seguridad importante y específica de este avión, como la posición a adoptar en caso de impacto y el funcionamiento de las salidas. Ahora, cierre la mesa plegable, baje los reposabrazos, abra la persiana de la ventana y abróchese el cinturón de seguridad. Gracias por su atención. Hold on.
Çok iyi. We'll go now, yeah. Whoa. Money. Give me your money. Hello, Ronnie. How are you today? That's Steady. Steady. Hold on. Hold on his hands. Hold on his hands. Good go. Go 3, 2, 1. Blast off! Yay! Oh, what's that? Hello? Hello? Watch it, watch it. No. No, Daddy. No, no. No, don't bite it. Naughty Daddy. Kiss. One. Here we go. Go, ready? Turn the corner, we go. Near him again. What was he doing? Recording the takeoff. Oh. Right, Harry. Yeah. What are you doing, Harry? What is he doing? What I always do. Leave him alone. He's plain spotted. You ready? We're going to take off. Hold your hands. Ready? Okay. She's 32 years old now. What's wrong with me?